Hambai, special ang media rokno hambai ma rio, tini norok kosto khaiwi, tini phone simi Delhi jora phaikha. Tai specially tini chini bwskango sokphaikha chini last destiny, ke Delhi Pedal Yatra. Je takhuk chini David Murasing ni netritwe, je boni simi Delhi jora himwi phainani je bo support namani. Mo finally Delhi o phai sokphaikha tabuk. Tai bisi nanglakha chini last final destination Jantar Mantar o 9 tarigo. Bini bai declare khaijak mo actually chini Tiprasa rokni choba, Tiprasa rokni movement, mo sana thangkha hwnkhe Tripura rajyo keboni sahos kwrwikhu je himwi phainai di Delhi o sokphainani moto. Kintu David omono khai phunukha, mo sudu bini bagwi bo khaiya. Chwng saimano David omo bini bagwi khaiya. Sara Tiprasa, 14 lokho Tiprasa rokni je deprive khai tongmani chwng, 70 72 bosor je deprive wng tongmani. Government of India no chwng obono sana phaio je Government of India je Tripura rajyoni Tiprasa rokno jebabe deprive khai tonjakha, obono chwng voice, obono awaz ma tisanai. Omoni bagwi se tini David o step no nawi chwng tini oro phai sokphaikha. Tini tai ang belai belai hambai ma rio David Murasing tei bini team, jara Tripura ni simi continuously o Delhi jora phai himwi sokphaikha, omo chwng cheng cheng rok kokya. Mo kaisa bwkhao jit tongna nango, dophano hamjakma tongna nango, dedication tongna nango. Ang niji personally MLA phaimani omo to alada, but khoroksa Tiprasa, khoroksa Tiprasa ni warrior hisabai chwng oro phaio. Tini oro phai sokphaikha, amai baksa chini borok gwnang Manob phai sokphaikha, chini borok gwnang chini Biyom Thai, norok to bono jotono sinio, bo belai chini dophani bagwi samung khai tongo ebong khaibo thanai, tai chwng bono belai poito bo khaio, bo phai sokphaikha, tai to jotono tongphai o jaga o, chini kaisa nasikmung obo hwnkhe je chini Government of India no chwng kaisa voice rwna muchungo, awaz rwna muchungo je Tipra hani Tiprasa rok bwswk deprive wng tongkha, bwswk lengwi tongkha, chwng bwbwi satokjakmani hoite chwng mukti manani muchungkha. Even sana thangkha hwnkhe tini kwbangma nukha je David himwi phaimani yagulo kwbangma borok, kwbangma borokno sao, himwi sogwi manwi glak, kwbangma borok sao bo bini phaidani bagwi thango, rang puisa income khaina thango, kwbangma chwng khana kha news media rok bo haino. But jesa phano wngthok, David bo chini bagwi tini bo je podokhep nakha, obo tini finally 9 no chwng jotono oro tini Tripura rajyoni borok rok phai sok phainai chini thani kwbangma information tongo, baksa train bai phai tongo, baksa flight bai phai tongo. Chwng khna thansa je jara amtwi phunuk sanai rokno chwng thansa khe phunuknai, omo party ni urde. Mo sudu Tipra Mothani party ni program ya obo. Chwng nukha chini takhuk Jiten Chaudhary songo. Chini je LOP, leader of opposition. Thana thangkha ang borok sana muchungo, borokno 35 ta bosor jotesto jonosadharon borok sujug rikha. Kintu chwng borok sujug rimani yagulo bo haino borok je borokni je khaina tongmani borok mungsa khaima nangliya. Actually omoni bagwino chini tini o Tiprasa je o durdosa wng tongmani karon. Tini chwng deprive wng tongmani karon, ekta karon khe CPM rok 35 ta bosor ei chini Tripura rajyo sorkar sason khaimani yagulo. Omoni bagwino tini Tiprasa deprive wngwi chwng tini omo hai tini Delhi o phai himna nango, chwng Delhi o tini phai sapai nango, omo kaisa karon borok karon da tini chwng tini deprive wng. Ang bagwi ang sana muchungo, borok khaimaya khe maya, buino ta kebeng di. Ang niji khaimaya khe maya, buino kebeng khe sa. Jini da bilu kisa statement de ko ko jis nang naikha, bo kaham kok. Abo tini bo sabo ang party o tongthong, kwrwi thu ang khaimaya abo oino kok. Kintu ang buino interfere khainani, bini je mehnat khaimano ang tang tini hamya sana ba. Obo khe tini dophani bagwi bisi man khlaio, bite hwn jeta se khaimani Mirjaphor sama. O Mirjaphor ni jora bai khe sama jawab na jainai. So hambai, thank you.